Vaaj Lees, kuv muaj ib co lus yuav nug koj hais tias yog vim li cas koj ho tsis mus qhia phaj xas Suav, cas koj ho yuav mus qhia phaj xas Askiv? Es koj sim qhia rau peb sawv daws to taub hais tias yuav kawm phaj xas twg thiaj yog qhov tseem ceeb. Tam sim no no mas yog tias muab phaj xas twg coj los piaj thiaj hais tias tseem ceeb dua no mas nws yeej yuav nyob rau lab dab hais tias phaj xas Askiv tseem ceeb dua lawm. Yog vim cas kuv thiaj hais li no? Vim rau qhov tias phaj xas Askiv tam sim no nws khaub trend lab dab thib ib hauv ntiaj teb no lawm cov hais phaj xas Askiv na. Thiab hais kuv ntseeg kiag na, tam sim no na kuv qhia phaj xas Askiv tim Los Mes Kas na tseem muaj ib co Suav tuaj kawm phaj xas Askiv lawm. Peb yuav mus kawm phaj xas Suav tau cas, Suav twb tuaj kawm phaj xas Askiv na. Peb tseem sim muab phaj xas Askiv tso pov tseg peb mus kawm phaj xas Suav tau cas, Suav twb tsis tseem ceeb na. Neeg Suav twb tuaj kawm phaj xas Askiv tim peb na, peb qhia ntawv tiag. Vim hais tias tam sim no peb cov neeg Nplog los puas sis peb cov tub ntxhais hluas Hmoob no peb xav hais tias mus kawm phaj xas Suav mas peb thiaj khwv tau nyiaj thiab peb thiaj muaj txoj hauj lwm ua no na. Ces tam sim no peb thiaj li los mus xav kawm txog phaj xas Suav. Es koj sim qhia hais tias kawm phaj xas Suav ne, nws khwv tau nyiaj dua peb kawm phaj xas Askiv los yog li cas na? Hais txog tias kawm phaj xas Suav khwv tau nyiaj ntau dua los phaj xas Askiv khwv tau nyiaj ntau dua los sis phaj xas twg tseem ceeb no mas, hais txog txoj hauj lwm no mas nyob ntawm yus muaj yus peev xwm os. Ib tug neeg keej keej phaj xas Askiv los nws tsis mus ua hauj lwm ces nws yeej tsis tau nyiaj. Ib tug neeg keej keej phaj xas Suav los yog nws tsis mus ua hauj lwm rau qhov zoo ces nws tsis tau nyiaj os. Tiam sis mas lab lab ces yog hais tias phaj xas Suav ces leej twg keej npaum li cas los leej twg mus txog pem teb chaws Suav xwb, yeej mus tsis tau lwm qhov li. Heev kawg pem Suav teb yeej mus tsis txog Pab Kees pem Tseeb thiab, heev kawg txog pem Khuem Tsau los sis Yus Naj los sis tej nyuag Maj Kaub pem, nws yeej tsis mus txog qhov twg. Tiam sis yog phaj xas Askiv ces yog koj keej phaj xas Askiv xwb ces koj xam maj mus tau txawv teb chaws, txhua txhua lub teb chaws, thiab tshwj xeeb tseem ceeb tshaj plaws mas tam sim no mas phaj xas Askiv mas lawv muaj thwm mus txawv teb chaws txhua txhua hnub os. Yog cov neeg tsis paub thwm mas thiaj tsis paub xwb, kuv ces paub txhua txhua hnub. Ib hnub no ces lawv share ob peb tus thwm, ob peb tus thwm tas li os. Ces phaj xas Askiv nws tseem ceeb dua. Thiab yog vim cas phaj xas Askiv tseem ceeb? Phaj xas Askiv ces kuv keej phaj xas Askiv kuv mus ntau lub teb chaws los lawm. Sim neej cov keej phaj xas Suav lawv mus tsawg teb chaws los mas, lawv ces heev kawg mus pem Suav los. Tam sim no ces wb yuav hais txog ntawm qhov tseem ceeb kawm phaj xas Askiv thiab phaj xas Suav no ces peb muab ntaus nqi hais tias Suav cov nyiaj puas tau muaj nqis npaum li Meskas cov. Yog lub sij hawm hais tias peb kawm xab phob phaj xas Askiv no thiab phaj xas Suav no los mus khwv nyiaj lub no ces kuv xav hais tias nyob li ntawm kuv txoj kev xav mas kuv xav hais tias tus neeg Suav kiag yog leej twg keej phaj xas Askiv na, nws twb tseem tau nyiaj siab tshaj dua lwm tus Suav na. Es tam sim no peb ho tseem mus kawm lus Suav rau Suav ua dab tsi? Rau qhov yog tus Suav twb kawm phaj xas Askiv lawm na, ces peb xum mus kawm kiag phaj xas Askiv hla kiag mus xwb na. Ces qhov no kuv xav tias nws yuav mus deb tshaj qhov peb tseem kawm phaj xas Suav tag peb mam mus kawm phaj xas Askiv. Vim tias tam sim no Suav twb tsis kawm phaj xas Suav lawm, tus neeg Suav nws twb tseem mus kawm phaj xas Askiv kom nws thiaj li tau txoj hauj lwm zoo thiab nws thiaj tau nyiaj hlwb siab na yom. Tam sim no Suav tuaj kawm phaj xas Askiv coob coob, tam sim mas Suav tuaj ces no Suav tsis paub lus Nplog tsis paub lus Askiv mas Suav kawm nyuaj tshaj plaws. Tam sim mas peb tseem muaj ua kaj me ntsis rau qhov tias peb mas peb paub lus Nplog peb paub lus Askiv, ces yog thaum peb kawm ces tsis nkag siab ces hais kiag lus Nplog. Cov xib hwb qhia paub lus Nplog thiab. Ho yog cov keej lawm ces nrog xib hwb Meskas los yeej nkag siab. Muab hais xab lub hlo ces phaj xas Suav piv tsis tau phaj xas Askiv. Vim rau qhov tias tam sim no yog tias leej twg tsis ntseeg kuj mus khub ntawm Google. Kuv xwb xas cov thwm no thiab cov phaj xas no tam sim no xyoo 2024 no trend phaj xas Askiv khwb top thib ib hauv ntiaj teb no lawm, nyob hauv ntiaj teb no cov neeg hais phaj xas Askiv ntau tshaj plaws. Ob peb xyoos dhau los mas phaj xas Suav yog cov tib neeg hais ntau tshaj plaws. Tsis tau txhais hais tias yog tib neeg hais ntau, Suav txawm hais xwb los Suav muaj txog phav phav lab tus neeg na, ces Suav cov neeg yuav tsum coob dua os. Lawv tias yog cov neeg hais phaj xas Suav xwb ces tab txawm Suav kiag xwb los Suav yeej coob tshaj os. Tab sis mas nyob rau xyoo 2024 no kiag mas phaj xas Askiv no mas khaub trend thib ib hais tias top thib ib hais tias nws yog cov phaj xas tib neeg hais coob dua lawm. Qhab nas hais tias Meskas coob tsis npaum Suav tiam sis phaj xas Askiv ntau dua lawm. Tib neeg Askiv coob tsis npaum Suav tiam sis lawv hais phaj xas Askiv coob dua lawm. Yog vim li cas ho coob? Teb chaws Axias no hais phaj xas Askiv tas. Thiab raws li kuv mus teb chaws Axias, mus txog lub teb chaws twg peb tsis siv lawv cov lus, peb siv Askiv nkaus xwb. Tiam sis yog leej twg keej phas xas Suav mus Malaysia hais Malaysia puas nkag siab mas no. Leej twg tias leej twg keej phas xas Suav heev mus Viaj Nam ne, Viaj Nam tsis quav ntsej li os, Viaj Nam raws zoo nkauj, Viaj Nam keej Askiv nkaus xwb. Thiab leej twg keej lus Suav mus teb chaws Philippines ne, mus txog tias tsis muaj, hais lus Suav tsis muaj neeg nkag siab li. Philippines, Indo, Viaj Nam, mus rau Malaysia, mus rau cov no ces lawv hais phas xas Askiv tag nrho. Kuv mus txog Philippines, kuv mus txog Indo, kuv tsis paub lawv cov lus, hais phas xas Askiv raws dig xwb, yeej tsis nyuaj. Tiam sis yog yus tsis paub phas xas Askiv, yus paub lus Suav, tawm tim tshav nyoob hoom twb tawm nyuaj, kuv xav tsis work no li. Txhua lub tshav nyoob hoom loj hauv ntiaj teb no lawv sau phas xas Askiv thiab, lawv lub xws muab tim zoo yam thaum kuv mus tim Kaus Lim ces Kaus Lim cov ces Kaus Lim sau phas xas Kaus Lim thiab phas xas Askiv xwb. Ces cov Suav tuaj ces Suav yeej nyeem tsis tawm ib tug li. Hais tias keej keej phas xas Suav tau noj tau cawv, mus txog tim Kaus Lim, Kaus Lim tsis muab, pab no pab tsis paub lus puas yog, lawv tsis muab tas nyob ua ib pawg. Cov no mas yog cov peb yuav muab xa phij xej mus rau qhov tsis paub lus no. Nws zoo yam ntawd, ces phas xas Askiv nws yeej yog qhov tseem ceeb dua. Vim rau qhov tias phas xas Askiv mas siv ntau ntau lub teb chaws. Yog tias leej twg xav tias phas xas Suav tseem ceeb dua no los nyob ntawm nyias nyiam nyias, qhov no peb tsis txiav txim siab rau ib leej twg. Tiam sis mas yog tias nyob rau li cov ntawm peb kawm phas xas Askiv lossis peb cov mus ntau ntau lub teb chaws no ces peb pom tau tias no phas xas Askiv nws yeej tseem ceeb dua.